Aduh, mana lagi nih? Ini ada apartemen, masa iya gua masukin satu-satu? Buset, pulang kapan gua? Bisa seminggu baru pulang gua nih. Waduh, nggak kira-kira. Mau orang kampung nggak ada yang mau beli apa ya? Ah, ada security. Selamat sore, Pak. Sore. Aduh. Ini ngapain nih? Biasa, Pak. Sehat. Tugas, alhamdulillah. Iyalah, penting sehat dulu. Masalah punya duit enggak belakangan. Betul itu. Tahu apa? Biasa. Jangan dibiasain apa? Bukannya dibiasain, yang beginian. Apaan tuh? Nih, cakep ini. Bedak. Lah iya. Lah, masa kita tawarin bedak? Lah ya bisa apaan? Tawarin bini lagi. Ya bini dulu tawarin, baru bedaknya. Maksudnya ini bakal bininya beliin. Nggak punya duit kita. Cih, gua mah pakaian rapi, pakai sepatu. Ya, penampilan kan boleh. Duit kagak. Duit kagak. Langsak. Udah mau ah. Iya dah. Tawarin gua bedak, bini tawarin. Ya, pakaian doang nyentrik. Serba hitam kayak mau nyelawat. Buset. Duit kagak punya. Gak mampus kali. Ayo, Pak, udah siang banget ini. Ini gara-garanya udah siang. Lalu, jam berapa ini? Goblok banget yang bikin tiang. Bikin tiang sih jalanan. PA kali bikin ini. Gua cabut juga nih. Suwe lu. Bang, lu kenapa kepala gua? Ayo apa buruan? Taruh dulu, tetangga gua itu si mobil. Mana? Mobil mana? Lu tetangga gua. Lu so kenal aja lu. Iya. Il. Dia sih, lu ngapain di tetangga gua tahu dia? Lu ngapain? Biasa. Dagang apaan? Dagang nih. Dagangan. Dagang apaan tuh, Jia? Aja no. Jangan di jalanan, tertabrak. Emang jualan apaan sih? Tas dulu. Ih, gua buru-buru nih. Itu udah buru-buru. Orang mau senang juga. Udah sini Lu dulu. dagang apaan sih? Ada aja dah. Lu dagang apaan sih? Nih. Saya dagang kosmetik. Dagang kosmetik apaan lu? Abal-abal ya? Eh, kagak lah, abal-abal. Coba lihat. Dulu apa? Ya Allah, apaan lu jual topeng apa jual kosmetik? Jual topeng, jual kosmetik. Waduh, gue curiga ini topeng apaan? Oh, ini ya maksudnya kalau ada emak bawa anak, jualan kosmetik kan kudu lama. Sini deh, Pak. Kenapa sih? Ini ribet banget. Mau lu enggak? Coba lihat ya. Apaan sih, Bil? Nongkrong, nongkrong, nongkrong. Udah mau senang dulu ini. Masya Allah, ya Allah. Apaan aja, apaan? Lu kata kosmetik. Mana kosmetiknya? Tadi ini mau jualan kosmetik pakai susuk sih. Mau jualan kosmetik pakai susuk sih. Mau jualan kosmetik pakai susuk sih. Susuk bukan. Iya, apaan? Kepakuan semua. Mana topeng, mana emuk, apa yang lu jual sih, Bil? Gua nawarin sama temen gua gimana, Bil, begini? Tahu ini mah rongsokan lu jual sih, katanya lu kenal. Ini emas asli dari Timur Timur. Dari mana sih, Bil? Udah lu malu-maluin gua kalau kayak begini mah, Iya, Bil, gimana orang mau laku? Gua mau kalau laku atas bawah nih barang. Mutiaranya asli. Mutiara dari mana sih, Bil? Nyari nyelam sendiri. Ya elah, Bil, kalau begini caranya gimana gua udah ngiting nama yang lain. Nih, emasnya nih, kembangnya. Kucing aja kagak mau. Ya Allah. Kucing ginian. Ini buat anaknya. Udah, gua beli ah. Tuh kan, Bil, dia kagak pada mau dagangnya kayak begini barangnya. Ini tapi kosmetik, Bil, ngapa paku bawah. Ya, parfum kosong. Bukan parfum kosong. Oh, ntar isi ulang gitu. Bukan isi ulang. Oh, apa? Lu jual tempatnya doang. Suka nggak jelas. Set, bukan tempatnya doang. Ini parfum ajaib. Lah? Iya, kagak kelihatan. Sewangi disemprot, kelihatannya kagak ada. Masa? Iya. Nih, gimana ini, Bil, gua, Bil? Tuh sedap wanginya kayak kita. Ya elah, Bil. Bentak lu mah baunya. Gimana gua udah ayo kita udah telat ke. Udah males ah. Dagangan gua dagangan apa? Udah katanya ini. Males, males ah gua. Ya. Ya, emang apa jadi begitu ya? Ya udah mana kembang apa mencong begini lagi nih. Ah, ada-ada aja dah. Ah. Gua kata mau beli. Beresin dagangan gua doang. Kalau dagangan gua lah dikata tukang santet. Bedak apa namanya panggil susuk paku mulu. Ah, dia kagak tahu. Ini kan mutiara dari Timur Tengah ini. Buset. Ya, ayo ah. Ngapain? Nggak jelas. Jualan apaan? Dengan adanya paku. Udah jam berapa ini perjalanan kita senam? Males. Dia bilang kan dia katanya itu kayak jualan dukun. Iya. Mobil kerjaannya Bil nggak beres. Naik enggak? Gua naiknya lewat mana ini? Tangganya berang mana ya? Nah, tinggi banget lagi lewat dangak. Dah. Ah, gua masuk aja ah. Apaan sih tempat ya? Tapi suaranya kenceng banget tau bang, kedengeran. Apa itu? Senam aerobik. Senam aerobik. Senam aerobik apaan ya? Kayak kopi kan? Ah, sama ada kopinya. Kalian dagang kosmetik, kalian nyari kopi gratis ah. Ganteng gue ini. Gak ada orang ya? Bener suaranya. Itu mama rem banget ya? Joget apa sih tuh begitu modelannya? Mana pada goyang semua. Lihat bawa apa nih? Nih bawa keripik biasa banget kado. Pada nyuruh mulu. Ada mau gas mulu gimana? Mau kecil kali banget. Tapi mau juga tapi. Duh, kalau begini bisa jualan untung banyak nih. Orang cek, iya orang laki bisa kesini. Ayo kita pelan-pelan. Saya cuma lewat doang. Kamu laki apa perempuan? Lah, saya laki. Di sini cewek semua. Tolong urusin sama Vina. Coba kamu kan temen ini sama-sama ya. Tolong gantiin dia baju terus jubah baru kita. Tolong ini tambalannya ditambahin lagi. Ini dagangan saya. Tambalan. Tadi taruh sono mana ya? Apa sih? Ah, bohong lu. Ambil, Bil. Itu tetangga gua bener dia pakai. Nih. Ya. Ini sama aja. Jadi diambil sama teman-teman gua, ada Bil tuh kan, jadi nggak pada bayar deh, Bil, temen gua pada ngambil. Maaf ya, Bil. Bagaimana sih, Po? Ya, Bil, gimana? Lu datang ke sininya nggak ngomong sama gua sih, ngintip-ngintip. Bukan yang ngintip, justru ada suara, makanya kita lewat masuk. Lah, gua nggak tahu kalau lu mau kali kita. Udah duitnya kumpulin di sini. Ini udah pada kabur. Oh, elah, bagaimana sih? Ya, udah, Diomelin si bos nih. Udah, lu ikhlasin aja deh, Bil. Ikhlasin apaan kayak begini? Ya, Bil, gimana kalau pada bayar? Elah, ada-ada aja sih. Ya, salah lu sendiri lah. Emang saya salah apaan? Ya, salah lu.